C'est déconcertant. C'est ce qui décrit le mieux ce qu'on ressent. On est désorienté. On est aussi perdu. On a peur, bien sûr, mais... on est surtout complètement désorienté. Les mots ne semblent pas assez forts pour exprimer ça. Parfois, ils sont tout bonnement insignifiants. J'ai eu l'impression qu'on m'avait arraché ma vie, qu'on m'avait projeté dans un monde parallèle et délirant. Pendant un moment, j'ai même cru que j'étais toujours dans le coma, que je faisais un cauchemar, un horrible cauchemar en boucle et que jamais je pourrais me réveiller. Maman a dit que t'étais mort. Elle avait toutes les raisons de le croire. Ne doute jamais de ça. Quand ça a vraiment commencé à dégénérer, à l'hôpital, ils m'ont dit que l'armée allait vous évacuer sur Atlanta par hélicoptère, toi et d'autres patients. Ils ne l'ont jamais fait. Ça m'étonne pas, vu qu'Atlanta a été infestée. Oui. La maladie a dû se propager à l'intérieur de l'hôpital. C'est rien de le dire. Quand j'ai vu ça, je suis passé chercher Laurie et Carl. Mais on peut dire que c'était moi une. Je te suis redevable, j'en suis bien conscient. Je sais pas comment te dire merci. Voilà que les mots nous font un nouveau défaut. Pauvres accessoires. Hé, Ed. Elle était peut-être pas nécessaire, cette bûche. On se les pèle, mec. Le froid, ça change pas nos règles. On avait dit qu'on faisait pas de grand feu, qu'on gardait juste des braises pour pas qu'on se fasse repérer de loin. Ouais, mais on se gèle les couilles. Et si pour une fois, tu te mêlais de tes fesses? Ed? Est-ce que t'es bien sûr de vouloir insister? Carole, retire la bûche du feu. Allez, mène-toi. Putain de merde. Carole, Sophia, comment ça va? On fait aller. On fait aller. Bien. Désolée pour le feu. Non, t'as pas à t'excuser. Passez une bonne nuit, les filles. Merci. Merci pour ta coopération, Ed. Vous avez réfléchi à ce que vous allez dire à Daryl Dixon? Ça ne va pas lui plaire que vous ayez abandonné son frère. C'est moi qui lui parlerai. J'ai fait tomber la clé, c'est normal. Non, je dois le faire. C'est moi qui l'ai menotté. Eh les gars, c'est pas un concours. Désolé que ça se résume à nos origines, mais ça passera mieux si c'est un blanc qui lui annonce. J'assume ce que j'ai fait. J'ai ma conscience pour moi. Alors on lui dit rien? Ou au contraire, on lui dit tout? Que Merle nous mettait en danger, qu'il était incontrôlable, qu'il fallait qu'on réagisse. Votre mari a agi rapidement et dans notre intérêt. Merle ne peut s'en prendre qu'à lui s'il est resté sur le toit de l'immeuble. Vous voulez vraiment dire ça à Daryl? Franchement, connaissant l'oiseau, je le vois pas réagir de manière rationnelle à ça. Vous si? En tout cas, je vous préviens. Quand il va rentrer de la chasse, mieux vaut ne pas se trouver sur sa route. J'ai eu peur. Je me suis sauvé. Mais j'ai pas honte de ce que j'ai fait. On a tous eu peur, on s'est tous sauvés. Où tu veux en venir? J'ai quand même pris le temps de fermer la porte avec une chaîne et un cadenas. L'escalier est très étroit. Les rôdeurs vont peut-être réussir à s'entasser à 5 ou 6. Mais ils pourront pousser tant qu'ils voudront. Ils défonceront pas cette porte. La chaîne et le cadenas lâcheront pas de sitôt. Pour faire court, Dixon est encore en vie. Il est toujours menotté au tuyau sur le toit de cet immeuble. On peut encore le sauver. À nous de voir.